täissaditud auto. Katkine poeaken. Ja varastatud jalutuskepp võivad kõik esmapilgul tunduda justkui juhusliku huligaanitsemisena. Kuni vaatame veidi lähemalt nende tegude põhjuseid. Vaenukuriteod on kuriteod, mille ajendiks on inimese vanus, nahavärv, keel, usk, rahvus, puue, seksuaalne sättumus, sooline identiteet või päritolu. Oluline osa inimese identiteedist, midagi, mida on pea võimatu muuta. Ja vaenukuriteod võivad mõjutada meist igaüht. Kõik algab tavaliselt mõnest solvangust või alandusest, aga kipub sealt edasi minema juba vara rikkumise või isegi füüsilise vägivallani. Sellised kuriteod mõjutavad ohvreid alati väga tugevalt, kuna rünnatakse nende olemust. Varastatud rahakoti asemele saab alati uue osta, kuid seda, kes sa oled, muuta ei saa. Iga neljas LGBT inimene Euroopas ütleb, et teda on viimase 5 aasta jooksul rünnatud või ähvardatud ja ligi 30% juute on ahistatud. Mõtle, kui peaksid enda või oma lähedaste turvalisuse pärast muretsema iga kord, kui koduuksest välja astud. Seega järgmine kord, kui näed pealt vaenukuritegu või satud ise kurjategijaga vastamisi, anna sellest kindlasti teada politseile või küsi infot Eesti inimõiguste keskusest. Muidu juhtub, et kurjategijad saavad juurde kindlust, et nii võibki käituda.